Thaum kawg kuj tawm los thiab na. Ua thaum luag tsis hluas laus na, ua cas ua qhov twg zoo no. Thaum hluas ua phaj ej, thaum laus ua txiv kuj yog na. Thaum hluas nws muaj nws ib ntua, thaum laus nws muaj nws ib ntua. Tiag tiag ces muaj ntau ntau qhov tab sis mas kuv tias peb ua yooj yim. Yog nkauj nws luv luv ne yom. Tsam ib ces piv txwv koj yog kuv txiv ces kuv mus tham, ces nws es yog ib tug neeg muaj ib tom neej, ces koj tsis kam kuv tham tus npua, ces koj cem ces kom txhob mus tham li ntawd xwb. Ces yog ib qho lus me me qhov ntawd ces cov phaj uas sib rho rau ntawd ces muaj ib tsam tias ib sib cav, ib sib cav, sib cav txog tus hluas nkauj tias kuv yuav tham koj tsis kam li na. Ces muaj ob peb tsam kuv xav ces kuv xav tias li ntawd xwb. Li ntawd xwb. Tsam kawg ces, tsam kawg tias, tsam kawg tias nws xav nws kom peb ua, kuv coj nws es los, coj los yuav na, ces koj nyob lub txig xwb lawm, piv txwv tias koj tsis pom zoo li yom, ces kuv txog taug ntua thov, ces kab zog ua koj tus poj niam, koj tus poj niam ces kab zog mam li hais koj los, ces koj mam li npau taws mas koj lawv mus txhom qaib lwm lawm tsis muaj qaib os. Los mus yuav kiag ib tug lawv muab vom lawm. Txoj naim no qaib vom lwm xwb. Me tub, koj txiv tsis kam lwm, koj niam tsis paub ntes qaib ces muab niag qaib nyuam qhuav muab tua no vom lawm coj los lwm. Muab cov niag tua dob tas los tso tom tub yees, tso tom tub yees los. Ces tej zaum rau qhov ntawd lawm. Ces cov ntawd los ces mus tsev ka. Ces mus tsev. Mas vaj tiav mas vaj zaj mus tas. Peb cov kwv no peb tsis vaim, tsis vaim na tij na. Qhov tias nej nyob rau sab phaj lub sij hawm zoo no xwb, xwb li ntawd nej mus tom teb, tej ha, nej mus tom teb tab sis mas nws poob los rau lub sij hawm zoo no ces nej cia li ib qho ua nyuaj nyuaj lawm. Qhov loj mas nej hais yam ua neeg ua YouTube no ces yog koj los ua nkauj no ces muab peev tus nthi li, muab peev tus nthi li. Na, rau qhov thaum ub mas muaj sponsor mas lawv muag DVD na yom, ces muaj DVD mas koj pom nyiaj. Ces tam sim no koj los mus tso rau YouTube ces yog pab nej cov tas txoj kuv ces txoj nkauj mas txhais tag lab los tsis tau ib puas. Yog mas, zoo li Hmoob Mes Kas no peb cov nkauj Hmoob Mes Kas nyiam ces nyiam cov yam koj mus, ho cov hluas ces lawv tsis nyiam peb li, lawv nyiam cov rapper na, li ntawd lawm ho. Ces peb ces feem kham yog Nyab Laj, Nyab Laj, Nyab Laj nyiam li. Yeej zoo tshaj thiab tab sis mas kawg yuav ua cas. Txoj neeg nkauj uas koj puas cij txoj neeg nkauj thaum uas kuv ntsib koj thaum uas twb muaj koob tsev ces kuv muab koj rub los thaij ib qho na, lawv 2 lab thiab 6 xees view ho, tab sis mas lawv 600 dollar xwb. Ces kuv tias tau noj li, yog li ntawd ces kuv tias ib txoj nkauj yog 2 lab 600, 2 lab 6 xees ces neeg nyiam los, peb Hmoob ces neeg nyiam lawm tab sis mas tsis tau ces thov qhov no ces tsis ua li ne. Qhov tias nkauj no mas koj loo tus ntau no yom, koj ib txoj nkauj no koj nyam xub rau teb chaws li 200 rau 300, 200 300 ces lam ua me me aiv txuag txuag xwb na. Ho koj loo tus ntau ces twb txog li peb plaub puas mus kom zoo saib, kom zoo no lauj ces cov neeg saib tias piv xam li tias 10 txoj rau hauv tsuas muaj ib txoj thiaj li ob peb puas xwb. Cuag li cov plaub tsib caug plaub tsib caug rau caum na es tej txoj tsis tau xees view na. Ua cas ib txoj nkauj no koj siv sij hawm tsheej tas li 20 hnub thiab ua tiav thiab ne yom. Koj los mus sau ua dua nti los mus thaij no ces siv sij hawm thiaj li 20 hnub txog phob ib txoj na. Ces koj ua ib xuv no ces luv kawg 10 txoj no ces ib nyuag 4 hlis rau 5 hlis na, ntej yuav tiav na. 4 hlis 5 hlis no lawv 10 txoj xwb koj tias ib hlis ob txoj. Peb cov hluas no ces peb los ua yam nej ua ces kuv twb kheev sim thiab mas lawv tsis nyiam thiab lawv tsis caum na. Koj nyuam qhuav ua yeej tsis caum. Txhua txhua yam koj nyuam qhuav ua yeej tsis caum. Qhov loj tshaj plaws mas ib mas nej cov hluas ces nej muaj ob peb qho ciam na, yuav ua kom tag yus lub siab, yus xav tias ub tseem hluas ua no tsam lawv thuam. Yog mas qhov koj muaj tseeb os. Koj thaum koj mus no ces koj mus tsis txog na. Yog koj thaum twg koj tias kav chawj ntag no ces hais cas puas chawj tsuav plab tsau xwb no ces koj hmo tuag nthi lawm ces tau. Koj lus puas tab muaj tseeb os. Yuav ua cas lawv thuam yus lawv tsis nyeem nrov nkauj lauj, kuv xav tsis ua thiab. Ces ob peb yam ces ua rau yus cia li fwj ces hais koj yuav mus tod kuj mus tsis kawg, rov qab tom no kuj tsis kawg, koj ntsia kuv thaum poob dej nrov plog rau hauv los tsis ua tiag tuag tuag koj poob dhau. Zoo li ntawd, koj tsij no mas xyaum mam mam ua ces lawm. Paub kuv xwb ces thaum kuv lawv paub kuv ces kuv mus lwm yam los kuv mus tau yooj yim lawm. Yog qhov no qhov pab tau ho koj pheej niaj hnub los zov nkauj xwb es kawg mus tsis tau ne, yog tseem mus tau kuj tau thiab, koj tseem mus tsis tau ces tau ces yam kuv tseem hais rau cov phooj ywg, yog nkauj muaj nyiaj ces kuv muaj nyiaj. Yog nkauj, kuv ntseeg tau tias yog nkauj muaj nyiaj ces kuv yuav tus xub xub muaj li. Ib xyoos no, xyoo kuv nyuam qhuav ua nkauj kuv tawm yog 80 txoj lawm. Yog nkauj na ces yog muaj nyiaj los muaj os, tab sis mas ua 80 txoj tus muaj na, tu siab ntxais 100 txoj. Tus 20 txoj ua tsis tau yog. Ces peb kuj mus ua hnub no. Tus 20 txoj peb ua tsis tau yuav cas yog. Xais tias nyob ntawd na. Ib yam tab koj ua hlob hais na, nws txawm piv txwv tias qee txoj thiaj nto xeem xwb na, 10 txoj ces ib txoj thiaj nto peev xwb os, ua li tias poob tag. Pab tub tsis le cov nyiaj los, tub tsis le cov nyiaj. Koj xav tias lawv cov ua movie kiag los yeej mus tsis tau. Tsuas yog tshuav qee tus thiaj lam phov lam ua xwb, ho tus ntau ces yeej mus tsis tau tas li lawm. Ces qhov no qhov nyuaj. Movie no yog mus tau no, peb piv txwv tias mus tau no ib yam kuv pom ib lub hom phiaj piv txwv tias koj ua sponsor, koj cia li los ua peb yam Thaib ua xwb pab cov mas tas li, tsuas ua tas li tas li tas li, saib puas mus puas tau na. Ho peb ces ib hnub no ua tod, hnub tid hnub tag kis ua pem ces ob peb hnub mas txog koj tias twb ntev ces koj cov nyiaj mus tsis tau li. Yuav tsum yog muaj ib tug na, tus tab tus ti kiag ua tus hauv paus kom nws muaj ob peb koos na yom, ob peb nyias ua nyias tuaj na, nyias ua nyias tuaj es koj thêm koj ua koj, kuv thêm kuv ua kuv. Ces txhua txhua hnub kuv yeej muaj video tso tas li no mas thiaj mus tau. Kom muaj mus tas li, kom muaj feem khav raws li yog nkaus raws li ntawd.